Oke, hari ini kita akan perbaiki untuk patahnya dudukan swing armnya. Ini patahannya seperti ini. Di bawahnya ini udah ganjelan bro. Terus ini tadi yang udah patah ini udah dilem. Ini bekas lem-leman. Kemarin itu yang patah ini, cuman ini langsung besinya langsung masuk. Kemarin patah. Dan sekarang ini yang patah bro. Kita tanam besi di tengahnya. Angel. Oke, berhubung tangan satu susah, temu tangan dua. Ini sudah bisa diputer mah. Mikir leme urung asap kon. Ngontok paus gembok Aja jadi mas. anggo kae bae jejeg gambare. Ojo. Oh iki ngadeg. Hah? Ngadeg. Iki ya. Ojo. Engko ada paus dadine miring-miring. Kono gitu dandan. Tuh, berarti di bilang. Ini kan ada banget tuh. Oke, bisa jalan kembali. Udah banget itu. Udah rumpah terus tengah. Nuki ken. Iya, kena ikutin sekipir ya. Iya. Oke. Beres. Silong miring-miring ya gue. Videonya.